Well, তোমালোকেতো হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ছেকেণ্ড ইয়াৰ পালাই, ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত পৰীক্ষা নহ'ল, ক্লাছো হয়তো দিগদাৰী হৈছে কিছু, আৰু এতিয়া ৰেগুলাৰ ক্লাছো হোৱা নাই। গতিকে কেনেকৈ পঢ়িবা? তোমালোকৰ নিশ্চয় কিছু দিগদাৰী হৈছে, কিন্তু উপায়টো নাই আৰু। গতিকে তোমালোকে নিজে অলপ কষ্ট কৰিব লাগিব। এতিয়া নিজৰ দায়িত্ব নিজে ল'ব লাগিব। আৰু তোমালোকতো যথেষ্ট ভাল ছোৱালী, ভাল ষ্টুডেণ্ট। গতিকে অলপ কষ্ট কৰিলে তোমালোকে নিশ্চয় ভাল কৰিব পাৰিবা। আচ্ছা, যি নহওক, আমি কিছুমান কথা আলোচনা কৰিবলৈ এতিয়া চেষ্টা কৰিম। মই ধৰা প্ৰথমতে এটা চেপ্টাৰ আৰম্ভ কৰিবলৈ লৈছোঁ। এই চেপ্টাৰটো হৈছে ইলেক্ট্ৰ'কেমিষ্ট্ৰি। অসমীয়াত কয় বিদ্যুৎ ৰসায়ন। বিদ্যুৎ ৰসায়ন, ইলেক্ট্ৰ'কেমিষ্ট্ৰি। গতিকে এই চেপ্টাৰটোৰ আমি কিছুমান কথা ডিছকাছ কৰিম, আৰু তোমালোকৰ কিবা দিগদাৰী পালে মোক সুধিব পাৰিবা। এনি প্ৰব্লেম ইউ কেন আস্ক মি। So we will discuss about the chapter Electrochemistry. Okay. এতিয়া এই অধ্যায়ত আমি কিছুমান অতি দৰকাৰী আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং কথা আলোচনা কৰিম। We will discuss about some very, very important and at the same time interesting things. Okay. What are the interesting things? দৰকাৰী আৰু ইম্পৰ্টেণ্ট কথা ডিছকাছ কৰিম, কিন্তু সেই কথাবোৰ কেনেকুৱা? মই এটা উদাহৰণ দিছোঁ, চাবাচোন। এই দুটা, এইটোতো তুমি জানাই ন, এইটোক আমি বেটাৰী বুলি কওঁ, বেটাৰী। কিন্তু আচলতে এইটো বেটাৰী নহয় দেই, এইটো বেটাৰী নহয়। দিছ ইজ নট এ বেটাৰী। অ'কে, দিছ ইজ এ cell, and we call it dry cell. We call it dry cell. অসমীয়াত ক'ব শুকান কোষ, শুকান কোষ বেটাৰী বুলি কওঁ। চেল মানে হৈছে ইলেক্ট্ৰ'কেমিকেল চেল, ইলেক্ট্ৰ'কেমিকেল চেল। গতিকে ইয়াত চেল মানে আমাৰ গাত থকা চেল নহয় আৰু, দিছ ইজ ইলেক্ট্ৰ'কেমিকেল চেল। চ' এতিয়া প্ৰথম কথাটো হ'ল যে ইয়াৰ পৰা আমি কি পাওঁ? হোৱাট উই গেট ফ্ৰম দিছ চেল, ড্ৰাই চেল? উই গেট ইলেক্ট্ৰিচিটি, দেট ইজ উই গেট ইলেক্ট্ৰিকেল এনাৰ্জি। ইয়াৰ পৰা আমি ইলেক্ট্ৰিকেল এনাৰ্জি পাওঁ। হাউ? কেনেকৈ পাওঁ? হাউ উই গেট ইলেক্ট্ৰিকেল এনাৰ্জি ফ্ৰম দিছ ড্ৰাই চেল? Okay, that means there must be something inside the dry cell. Dry cell তোৰ ভিতৰত কিছুমান বস্তু আছে। What are those things? সেই বস্তুবোৰনো কি, যাৰ কাৰণে আমি ইলেক্ট্ৰিকেল এনাৰ্জি পাইছোঁ? অ'কে, আৰু এনেকুৱা বেটাৰী, এনেকুৱা ড্ৰাই চেল তুমি নিজেও বনাব পাৰা নেকি? গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ কথা আমি ইয়াতে আলোচনা কৰিম। অ'কে, ঠিক তেনেকৈ তোমালোকৰ ঘৰত হয়তো ইনভাৰ্টাৰ আছে। ইউ হেভ ইনভাৰ্টাৰ্ছ ইন ইয়'ৰ হাউচ। নাও ইনভাৰ্টাৰ কনচিষ্ট অফ টু পাৰ্টছ। ওৱান ইজ এ বেটাৰী, ওৱান ইজ এ বেটাৰী। Now it is battery, not cell. Okay, inverter has two parts. তোমালোকৰ ঘৰত যে ইনভাৰ্টাৰ আছে তাৰ দুটা অংশ আছে। এটা হৈছে বেটাৰী, আনটো হৈছে এটা সৰু ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট, and they are connected. Okay, so now this battery, যেতিয়া তোমাৰ কাৰেণ্ট যাব, when there is no current, then what happens? The battery supplies current. Okay, ইনভাৰ্টাৰৰ বেটাৰীটোৱে কি কৰে? তোমাৰ ঘৰত কাৰেণ্ট দি দিয়ে যেতিয়া কাৰেণ্ট নাথাকে। Now how does it produce current? Okay,
What is there inside the battery? গতিকে এই বেটাৰীটোৰ ভিতৰতনো কি আছে, ইনো কেনেকৈ কাৰেণ্ট দিছে, গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ কথা আমি এতিয়া আলোচনা কৰিম. অ'কে, চ' উইল ডিছকাছ দিছ থিংছ, দিছ টাইপ অফ থিংছ. বাট বিফ'ৰ ডিছকাছিং about these things, we are to know some basic things. Okay, so এইবিলাকৰ কথা জনাৰ আগতে, ড্ৰাই চেল, বেটাৰী, এইবিলাকৰ কথা জনাৰ আগতে আমি কিছুমান বেছিক কথা জানিব লাগিব. অ'কে, let us discuss about those basic things first. Okay, now see, you know this. Okay, you know this. What is this? This is your mobile charger. This is your mobile charger. Okay, now here you have this portion. This portion carries current, but this portion does not carry current. Okay, this is metal, this is metal, this is metal, this is not metal, this is plastic. Okay, so there are two things mainly, one which carries current, the other which does not carry current. ইয়াতে আমাৰ দুটা বস্তু আছে, এটা বস্তুৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট যায়, আনটো বস্তুৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট নাযায়. Similarly, so this is wire, এডাল এডাল তার. Okay, এডাল এডাল তার, তারডালত কি আছে, the wire has this portion metal, this wire has this portion which carries current, but this portion, this is plastic again, this does not carry current. Okay, that means আমাৰ চাৰিওফালে যিমান পদাৰ্থ আছে, সেই পদাৰ্থবোৰক আমি দুটা ভাগত ভগাব পাৰোঁ. পদাৰ্থবোৰে বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰে নে নকৰে তাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি পদাৰ্থবোৰক আমি দুটা ভাগত ভগাব পাৰোঁ. We can divide these substances into two based on whether it carries current or not. One is conductor. Conductor means which carries current. যিয়ে বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰিব সেইটো হৈছে পৰিবাহী, conductor. And the other which does not carry current, and that is called non-conductor, অপরিবাহী. It carries current, it does not carry current. Okay, two substances, two types. Now conductor is again divided into three. Conductor. One is electronic conductor. The other is electrolytic conductor, or simply electrolyte. And the other is gaseous conductor. So পৰিবাহী তিনি ধৰণৰ হ'ব পাৰে, ইলেক্ট্ৰনিক, বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য আৰু গেছীয়. ওকে, gaseous conductor means gas which carries current. Okay, গেছীয় পদাৰ্থ যিয়ে বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰে. Okay, now under normal condition gas does not conduct electricity. সাধাৰণ অৱস্থাত গেছৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট নাযায়, কিন্তু কেতিয়া যাব, when high voltage is applied. Okay, when very high voltage is applied, then gas may conduct electricity. নহলে গেছৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট গ'লে কি হ'লেহেঁতেন, ৰাস্তাততো তাঁৰবোৰ আছে, তাঁৰবোৰেৰে কাৰেণ্ট গৈ থাকে, তুমি তাৰ তলেৰে যাব পাৰিলাহেঁতেন নে? নিশ্চয় নোৱাৰিলাহেঁতেন. গতিকে সাধাৰণ অৱস্থাত গেছৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট নাযায়, কিন্তু কেতিয়া যাব, যেতিয়া তুমি খুব বেছি হাই ভোল্টেজ এপ্লাই কৰিবা, আৰু জেনেৰেলি গেছৰ প্ৰেছাৰ যেতিয়া খুব
কম থাকে ওকে সো আমি ইয়াৰ বিষয়ে ডিসকাস নকৰোঁ ওকে নাও ইলেক্ট্রনিক কন্ডাক্টর মানে আমাৰ যে এই ওয়্যাৰস বিলাক আছে তার ওয়্যাৰস আর ইলেক্ট্রনিক কন্ডাক্টরস ওয়্যাৰস তারবোৰ হৈছে ইলেক্ট্রনিক কন্ডাক্টর and these are metals okay therefore they are also called metallic conductors ধাতব পরিবাহী they are also called metallic conductors and metal মানে কি these are mainly solid okay these are mainly solid of course আমাৰ mercury আছে mercury metal কিন্তু হি liquid but mercury is also electronic conductor okay মুঠতে এইটো gaseous conductor এইটো আমি solid বুলি ক'ব পাৰো we may call it solid conductor then this is liquid what is electrolyte বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্যটো কি বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য what is electrolyte which conducts electricity in liquid state liquid state বুলি ক'লে আমি কি বুজিম liquid state বুলি ক'লে আমাৰ সলিউশন হ'ব ড্ৰপ হ'ব বা এটা molten state গলিত অৱস্থা আমি fused state বুলি কওঁ তাৰমানে যিয়ে দ্ৰৱত বা গলিত অৱস্থাত বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰে সেইটো হৈছে বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য electrolyte which conducts electricity in solution or in fused state molten state সেইটো হৈছে electrolyte so in chemistry we discuss about electrolytes okay in physics they discuss about electronic conductors and maybe gaseous conductors but in chemistry we will discuss about this okay now what are the examples of electrolytes বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্যৰ উদাহৰণ কোনবোৰ all acids all bases all salts সকলোবোৰ এসিড সকলোবোৰ ক্ষাৰক সকলোবোৰ লৱণে হৈছে বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য ওকে সকলোবোৰ এসিড সকলোবোৰ ক্ষাৰক সকলোবোৰ লৱণ এইবিলাক হৈছে ইলেক্ট্ৰোলাইট বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য এটা কথাটো হ'ল কি যে electrolyte conducts electricity how electrolyte conducts electricity বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্যৰ মাজেৰে কাৰেন্ট যায় কেনেকৈ যায় সেইটো আমি এতিয়া ডিসকাস কৰিম okay how electrolyte conducts electricity okay now how electrolyte conducts electricity in this regard we have a theory which is called Arrhenius theory Arrhenius theory of electrolytic dissociation so বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্যই কেনেকৈ বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰে এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰ আমি ক'ত পাম আনসাৰটো আমি ইয়াতে পাম if we study this theory we will be able to know how electrolyte conducts electricity okay now let us discuss about this theory so number 1
Number one is that, say, when dissolved in water, an electrolyte dissociates into ions, cations and anions. Okay. পানীত দ্ৰৱীভূত কৰিলে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ বিয়োজন ঘটে। পানীত দ্ৰৱীভূত কৰিলে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ বিয়োজন ঘটে। বিয়োজন ঘটি কি হয়? আয়ন উৎপন্ন হয়। কেনেকুৱা আয়ন? কেটায়ন আৰু এনায়ন। কেটায়ন মানে পজিটিভ আৰু এনায়ন মানে নেগেটিভ। ওকে, সে ধৰা আমিতো ক'লোৱে all acids, all bases, all salts are electrolytes. Suppose this is electrolyte, HCl, acid, hydrochloric acid. যেতিয়া আমি পানীত dissolve কৰোঁ in water, তেতিয়া কি হ'ব? It dissociates to form ions. Okay? এটুক ডিছ'চিয়েশ্যন বুলি কয়, বিযোজন হৈছে। HClৰ বিযোজন ঘটি হাইড্ৰজেন আয়ন আৰু ক্ল'ৰাইড আয়ন উৎপন্ন হৈছে। ইয়াতে তুমি এটা কথা মন কৰিবা, এইফালে লেফ্ট হেণ্ড চাইডে এজ এ হোল কিবা চাৰ্জ আছেনে? ইজ দেয়াৰ এনি চাৰ্জ এজ এ হোল? নো, দেয়াৰ ইজ নো চাৰ্জ এজ এ হোল। Okay, that means here charge is 0. Here also charge must be 0. Here also charge must be 0. এইফালেও চাৰ্জ 0 হ'ব লাগিব। তাৰমানে লেফ্ট হেণ্ড চাইড, ৰাইট হেণ্ড চাইড, চাৰ্জ মাষ্ট বি দি চেম। লেফ্ট হেণ্ড চাইড, ৰাইট হেণ্ড চাইড, চাৰ্জ মাষ্ট বি দি চেম। চ' হিয়াৰ 0 চাৰ্জ, হিয়াৰ অলছ' +1, -1, 0 চাৰ্জ। Okay? So you must remember this. Similarly, suppose this is the electrolyte. When we dissolve in water, what we get? We get 2 hydrogen ion and sulfate ion. 2 minus. 2 plus, 2 plus, 2 minus. Okay? So 0 charge. Okay? Mind that it is not like this. Okay? Not like this. So we get this. So electrolyte, when dissolved in water, dissociates to form ions. Okay? Similarly, suppose this is salt, sodium chloride in water. So we get sodium plus and Cl minus, chloride minus. Okay? Or say calcium chloride in water. What we get? We get calcium 2 plus. Valency of calcium is 2, so 2 plus. Calcium or যোজ্যতা 2, এইকাৰণে কি হ'ব? 2 plus হ'ব। Okay? আৰু ক্লোৰিনৰ যোজ্যতা 1, valency of chlorine is 1, so this. So acid, salt, then base. Suppose magnesium hydroxide. Okay, this is base. What we get? Valency of magnesium is again 2 plus, and hydroxide is OH minus hydroxide. Okay, and in this way you can write. So when dissolved in water, electrolyte dissociates into ions. Now here you remember, say from 1 HCl,
we are getting 1H plus 1Cl minus. That means number of cation, positive ion, cation. Number of cation is equal to number of anion. But here you see from 1H2SO4. From 1H2SO4 we are getting 2H plus, 2 hydrogen ion and 1 sulfate ion. 1 sulfate ion. That means number of cation, number of anion not the same. Number of cation is not equal to number of anion. Cationৰ সংখ্যা আৰু এনায়নৰ সংখ্যা একে নহয়। ইয়াত কিন্তু একে হৈছে। কেটায়নৰ সংখ্যা এনায়নৰ সংখ্যা একে হৈছে। ইয়াত একে নহয়। ইয়াত আকৌ একে হৈছে। 1 1 আকৌ একে হৈছে। ইয়াত আকৌ একে নহয়। From 1 calcium chloride, 1 calcium ion, 1 calcium ion, 2 chloride ion. 2 chloride ion. Okay? Yato একে নহয়। From 1 magnesium hydroxide, 1 magnesium ion, 2 hydroxide ions. তাৰমানে when dissociation occurs, number of cation may be equal to number of anion, may not be equal. Okay? তাৰমানে বিযোজন হোৱাৰ হ'লে কেটায়নৰ সংখ্যা আৰু এনায়নৰ সংখ্যা সমান হ'বও পাৰে, নহ'বও পাৰে। But the total charge of cation, total number of charge of cation must be equal to total number of charge of anion. কেটায়নৰ আধানৰ সংখ্যা এনায়নৰ আধানৰ সংখ্যা সমান হ'বই লাগিব। চোৱা 2H plus 2 plus 1 2 minus 2 plus 2 minus. Okay? তাৰমানে কি হ'ল বিযোজন হ'লে কেটায়নৰ সংখ্যা এনায়নৰ সংখ্যা সমান হ'বও পাৰে, নহ'বও পাৰে। কিন্তু কেটায়নৰ যিমান চাৰ্জ আছে এনায়নৰ সিমান চাৰ্জ হ'বই লাগিব। Number of charge of cations must be equal to number of charge of anions. But the number of ions may not be equal. You remember this. Okay? This is the first point of Arrhenius theory. Now, what is the second point? Second point is that, now let me explain it. Suppose here, okay? Here we are dissolving an electrolyte. আমি এটা বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য দ্ৰৱীভূত কৰিছোঁ. Suppose HCl. So there are hydrogen ions and chloride ions. Okay? So suppose we are dissolving HCl, hydrogen ions and chloride ions. Okay? Now say we are putting 2 electrodes. And we are connecting like this. This is plus, this is minus. Okay, we are connecting like this. So now let me talk about one thing. Before going into this, let me talk about one thing. মই এইখিনিলৈ অলপ পিছত আহি আছোঁ। মই আগতে আন এটা কথা ডিছকাছ কৰোঁ। Suppose this is your torchlight bulb. This is your torchlight bulb. This is the filament of the bulb. Torchlighter bulb দেখিছানে? সেইটো চাবাচোন, তাৰ ভিতৰত এনেকুৱা এডাল ফিলামেণ্ট থাকে। আৰু ফিলামেণ্টটোৰ বাহিৰত এনেকৈ গ্লাছৰ এটা কাভাৰ থাকে, গ্লাছৰ কাভাৰ এটা থাকে। তাৰপিছত এনেকুৱা থাকে। This is your torchlight bulb. Okay? Now, বাল্বটো জ্বলিব লাগিলে কি হ'ব লাগিব?
বাল্বটো জ্বলিব লাগিলে আমি তাক কাৰেণ্ট দিব লাগিব ওকে কাৰেণ্ট দিব লাগিব ধৰা মই এনেকৈ কানেক্ট কৰিছোঁ এইটো পজিটিভ এইটো নিগেটিভ ওকে কানেক্ট কৰিছোঁ আৰু ইয়াক ধৰা মই এই তাঁৰডাল আনি দিছ ইজ ৱায়াৰ দিছ ইজ বাল্ব টৰ্চ লাইট বাল্ব so this is the filament and this is wire tar this is wire we are connecting like this okay we are connecting like this and suppose these are the two nails গজালৰ লগত মই এনেকৈ কানেক্ট কৰি দিছোঁ গজাল বুলি ধৰি লোৱাচোন গোটেই ঘৰততো আছে এইবোৰ বস্তু গজালৰ লগত কানেক্ট কৰিছোঁ তাৰপিছত মই কৰিছোঁ কি এইটো এটা গ্লাছ ওকে কাঁচৰ গ্লাছ দিছ ইজ এ গ্লাছ হিয়াৰ ইউ ওকে নাও বাল্বটো জ্বলিব লাগিলে কি হ'ব লাগিব কাৰেণ্ট আহিব লাগিব no in order to glow current must come current আহিব লাগিব current must come like this and current must pass through the filament current must pass through the filament okay now here you see মই যদি এইটো এনেকৈ ৰাখোঁ if I keep it like this circuit is not closed বৰ্তনীটো বন্ধ হোৱা নাই circuit is not closed so the bulb will not glow because circuit is not closed current আহিছে ঠিকে current is coming all right but here is break current is not passing okay current is not passing so circuit is not closed so bulb will not glow বৰ্তনীটো বন্ধ হোৱা নাই বাল্বটো নজ্বলিব মই যদি গজাল দুটা এনেকৈ টাচ কৰি দিওঁ okay if I touch the two nails like this then what will happen circuit will be closed so bulb will glow okay গজাল দুটা টাচ কৰি দিলে কি হ'ব সাৰ্কিটটো ক্লোজ হ'লে বাল্বটো জ্বলিব okay now here if I do not touch the two nails bulb will not glow now say here I add some water here মই ইয়াতে পানী দি দিছোঁ add some water here will the bulb glow বাল্বটো জ্বলিবনে নজ্বলে still নজ্বলে কিয় নজ্বলে current is coming all right but current is not passing current আহিছে ঠিকে কিন্তু এইখিনিৰে কাৰেণ্ট যোৱা নাই pure water does not conduct electricity pure waterৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট নাযায় গতিকে কাৰেণ্ট যোৱা নাই সেইকাৰণে সাৰ্কিট ক্লোজ হোৱা নাই so বাল্ব জ্বলা নাই এতিয়া ধৰা here say now we put some sugar here okay আমি ইয়াতে অলপ চেনি দি ঘুটি দিছোঁ okay বাল্বটো জ্বলিবনে নজ্বলে এইবাৰ বাল্বটো নজ্বলে sugar dissolves in water but still the bulb does not glow চেনি পানীত দ্ৰৱীভূত হৈছে কিন্তু তথাপিতো বাল্বটো নজ্বলে তাৰমানে কি হৈছে চেনি পানীত দ্ৰৱীভূত হৈছে still current does not pass চেনি পানীত দ্ৰৱীভূত হৈছে তথাপিতো কাৰেণ্ট যোৱা নাই গতিকে সাৰ্কিট ইজ নট ক্লোজড but now if you put some sodium chloride নিমখ if you put some salt here sodium chloride then bulb will glow okay then bulb will glow
So what we find here, আমি ইয়াত কি গম পালো যে সোডিয়াম ক্লোরাইড পানীত ডিজলভ হৈছে, ডিজলভ হতে কি হৈছে, কারেন্ট গৈছে, কারেন্ট passes. When sodium chloride dissolves in water, current passes. So sodium chloride is electrolyte. But when you dissolve sugar here, current does not pass. Current does not pass. So sugar is non-electrolyte. Non-electrolyte. Sodium chloride is electrolyte, বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য. Sugar is non-electrolyte, বিদ্যুৎ অবিশ্লেষ্য. Okay? সেইকাৰণে নন কণ্ডাক্টৰ, আমি যে কৈছিলোঁ নন কণ্ডাক্টৰ দুই ধৰণৰ হ'ব পাৰে. এটা হৈছে নন ইলেক্ট্ৰোলাইট, বিদ্যুৎ অবিশ্লেষ্য আৰু ইনসুলেটৰ, অন্তৰক. নন ইলেক্ট্ৰোলাইট মানে কি, লিকুইড ষ্টেটত যিয়ে বিদ্যুৎ পৰিবহন নকৰে, which does not conduct electricity in liquid state, non electrolyte. আৰু ইনসুলেটৰ মানে কি, which does not conduct electricity in solid state, কঠিন অৱস্থাত যে বিদ্যুৎ পৰিবহন নকৰে, সেইটো হৈছে ইনসুলেটৰ. Okay, now here we find here sodium chloride is electrolyte, sugar is non electrolyte. Okay, because sodium chloride in solution conducts electricity, but sugar in solution does not conduct electricity. Sodium chloride দ্রবত বিদ্যুৎ পরিবহন করিছে, সুগারে দ্রবত বিদ্যুৎ পরিবহন করা নাই. ওকে, ঠিক তেনেকে any you add any acid, any base, current will pass. So all acids, bases are electrolytes. Well, let us come back here. Now we are connecting. Okay, we are connecting. আমি কি কৰিছো, ইয়াতে ইলেক্ট্ৰোলাইট ডিজলভ কৰিছো. ইলেক্ট্ৰোলাইট কোনটো, HCl ডিজলভ কৰিছো. গতিকে ইয়াতে আমাৰ হাইড্ৰোজেন আয়ন, ক্লৰাইড আয়ন আছে. তাৰপিছত আমি ইলেক্ট্ৰোড সোমাই দিছোঁ, এনেকৈ ইলেক্ট্ৰোড সোমাই দিছোঁ, দি এনেকৈ বেটাৰীৰ লগত কানেক্ট কৰিছোঁ. এইটোক আমি এক্সটাৰ্নেল সোৰ্স অফ ইলেক্ট্ৰিচিটি বুলি ক'ব পাৰোঁ. এক্সটাৰ্নেল সোৰ্স অফ ইলেক্ট্ৰিচিটি, source of electricity. বিদ্যুতৰ বাহ্যিক উৎস, বিদ্যুতৰ বাহ্যিক উৎস এইটো বেটাৰীটো. Okay, now when we connect like this, what happens, this is negative, there are more electrons negative, and this is positive. Okay, so obviously what will happen, positive, negative, so positive ions will move towards the negative electrode. Positive ion bore ki hobo, positive ion bore negative electrode যাব. Similarly negative ions, they will move to the positive electrode. Okay, গতিকে মই বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্যটো দ্ৰৱীভূত কৰি ইলেক্ট্ৰোড দিছোঁ, দি এনেকৈ বেটাৰীৰ লগত কানেক্ট কৰিছোঁ. কানেক্ট কৰিলে কি হ'ব, পজিটিভ আয়নে নিগেটিভ ইলেক্ট্ৰোডত যাব আৰু নিগেটিভ আয়নে পজিটিভ ইলেক্ট্ৰোডত আহিব. অ'কে, তুমিতো জানাই আৰু এইটো, পজিটিভে নিগেটিভত যাব, নিগেটিভে পজিটিভত আহিব, ডেট ইজ অবভিয়াছ. এতিয়া এট নিগেটিভ ইলেক্ট্ৰোড কি হ'ব, at negative electrode, at negative electrode কি হ'ব, ইয়াৰ বেচেৰাৰ ইলেক্ট্ৰন কম আছে, negative electrode, that means there are more electrons, so it will take up electrons, so +1 -1, no charge. Okay, and we do not write like this, we write H2, then this. This reaction will happen at negative electrode. Okay, that means
positive ions, it is positive ions, they are taking up electrons. Positive ion কি কৰিছে ইলেক্ট্ৰন লৈ লৈছে at the same time at positive electrode কি হ'ব at positive electrode কি হ'ব Cl minus, it has more electrons, plus less electron, so it will give up electron. electron এৰি দিব ইয়াতে electron এৰি দিলে once again we have to write like this, molecule হিচাপে লিখিব লাগে অণু হিচাপে লিখিব লাগে gas হলে we write as molecules. Okay, গতিকে কি হৈছে গম পাইছে না এতিয়া so positive ions, they are taking up electrons, at the same time giving up electrons. Positive ion electron আনি আছে, negative ion electron দি আছে, আনি আছে দি আছে, আনি আছে দি আছে, আনি আছে দি আছে. The ultimate result to কি হল as if electrons are moving from negative electrode to positive electrode. তেনেকুৱা হোৱা নাই নে না পজিটিভ আয়নে ইলেক্ট্ৰন আনি আছে নেগেটিভ আয়নে ইলেক্ট্ৰন দি আছে আনি আছে দি আছে আনি আছে দি আছে কিন্তু what is the net result net result is that as if electrons are moving through the solution যেনিবা ইলেক্ট্ৰনবোৰে দ্ৰৱৰ মাজেৰে গৈছে তেনেকুৱা হৈছে আৰু ইলেক্ট্ৰন যোৱা মানে কি কাৰেণ্ট গৈছে what is current flow of electrons আৰু in this case what happens the ions carry the electrons এই ক্ষেত্ৰত কি হৈছে আয়নবোৰে ইলেক্ট্ৰন কেৰি কৰিছে গতিকে electrolytes they can form ions. Electrolyte ion form কৰিব পাৰে so they can conduct electricity. Okay, but non-electrolytes say sugar কি হ'ব sugar পানীত dissolve হ'ব কিন্তু হি আয়ন উৎপন্ন কৰিব নোৱাৰে sugar dissolves in water no doubt but it cannot form ions. So sugar cannot conduct electricity. মুঠতে সলিউশনৰ মাজেৰে যদি কাৰেন্ট যাব লাগে there must be ions. Okay, for electricity to be conducted through solution there must be ions. If there is no ion current will not pass through the solution. Okay, গতিকে আয়নবোৰেহে কাৰেণ্ট কেৰি কৰা মানে ইলেক্ট্ৰন আমি নৰ্মেলি কি কওঁ কাৰেণ্ট পজিটিভৰ পৰা নেগেটিভত যোৱা বুলি কওঁ but actually that is not correct. Normally we say that current flows from positive to negative but that is not correct. What is correct? Correct is this. Current is passing, that means electrons are going. Electrons will go from negative to positive. Okay, ইলেক্ট্ৰনবোৰ ক'ৰ পৰা ক'লৈ যাব নেগেটিভৰ পৰা পজিটিভলৈ যাব কাৰেণ্ট যোৱা মানে ইলেক্ট্ৰন গৈছে কাৰেণ্ট নেগেটিভৰ পৰা পজিটিভত যাব okay now negative electrode কি হৈছে it loses electron negative electrode electron হেৰুৱাইছে okay it loses electrons minus means loss okay so
loss of electron is called oxidation. Loss of electron is oxidation. জাৰণ মানে কি ইলেক্ট্ৰন হেৰুওৱা প্ৰক্ৰিয়া গতিকে ইলেক্ট্ৰন হেৰুৱাইছে মাইনাছ হৈছে loss of electron is oxidation. That means at positive electrode chloride ion is oxidized. Positive electrode chloride ion or জাৰণ হৈছে positive electrode chloride ion or জাৰণ হৈছে loss of electron. Okay, জাৰণ হৈছে আৰু gain of electron electron gain কৰিছে লাভ কৰিছে it is gaining electrons. Gain of electron is reduction. Electron লাভ কৰিছে so ইয়াৰ reduction হৈছে বিজাৰণ হৈছে. Okay, hydrogen ion is reduced because it is gaining electrons. Okay, now anode and cathode আমি এতিয়ালৈকে anode cathode বুলি কোৱা নাই. anode আৰু cathode মই এতিয়ালৈকে কি বুলি কৈছো পজিটিভ ইলেক্ট্ৰড আৰু নেগেটিভ ইলেক্ট্ৰড তেনেকৈ কৈছো কিন্তু তোমালোকে এই দুটা শব্দ পাইছা anode আৰু cathode না what is anode? It is the electrode where oxidation takes place. য'ত জাৰণ হ'ব এইটো হৈছে anode. গতিকে ইয়াত অক্সিডেশ্যন ক'ত হৈছে পজিটিভত so this is anode. And what is cathode? Where reduction takes place. Zot reduction hobo cathode. Goti yat reduction hoise bizaron hoise so this is cathode. Etia amar kotha hoise ki বহুতে কয় পজিটিভ হলে anode negative হলে cathode. Actually that is wrong. Anode does not mean positive, cathode does not mean negative. Anode মানে positive, cathode মানে negative নহয়. Okay, anode মানে কি য'ত oxidation হ'ব where oxidation takes place. Cathode মানে কি য'ত reduction হ'ব. ইয়াৰ পিছত আমি পাম যে আমি anode বুলি কৈছো but it is negative. ঠিক তেনেকৈ আমি cathode বুলি কম that is positive. Later in this chapter itself we will find that anode negative, cathode positive. So anode does not mean positive or negative. What is anode? Where oxidation takes place. What is cathode? Where reduction takes place. Anode, cathode. আচ্ছা জিন হও এতিয়া ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট কেনেকৈ যায় কেনেকৈ যায় তাৰ আনসাৰটো গম পালানে ইলেক্ট্ৰোলাইটে আয়ন উৎপন্ন কৰিব আৰু সেই আয়নবিলাকে ইলেক্ট্ৰন কেৰি কৰিব ওকে দিস ইজ হাউ electrolyte conducts electricity. Okay, now you see if there are more ions যদি ইয়াত আয়ন বেছিকৈ থাকিলে কি হ'ব 1 সেকেন্ডত বেছিকৈ ইলেক্ট্ৰন আনিব okay if there are more ions more electrons will be carried per unit time so current will be more যদি আয়ন বেছিকৈ থাকে 1 সেকেন্ডত বেছিকৈ ইলেক্ট্ৰন অনানিয়া হ'ব সেইকাৰণে কাৰেণ্ট বেছি হ'ব গতিকে
ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ মাজেৰে কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে okay how much current passes through the electrolyte solution that means what is the conductivity of electrolyte solution conductivity or conductance of electrolyte solution conductance of electrolyte solution ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজিছো বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱটোৰ মাজেৰে কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতা কিমান conductance of electrolyte solution আচ্ছা we will discuss about this এইটোৰ আগতে আমি চাওঁ এতিয়া আমি ধৰাচোন আগৰ এক্সাম্পলটোত আহিছোঁ ইয়াতে okay let me draw it once again say here say I have taken 1 liter water and I have dissolved 1 mole HCl okay 1 mole HCl so I am getting hydrogen ions and chloride ions okay then I connect like this okay now current will pass ইয়াৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট যাব আমি কাৰেণ্ট কোৰ পৰা কলৈ যোৱা বুলি কওঁ পজিটিভৰ পৰা নেগেটিভলৈ যোৱা বুলি কওঁ কিন্তু আমিতো গম পালোৱে সেইটো সঁচা নহয় that is not true okay so current will pass আৰু ধৰা HCl দিছো তেতিয়া যেনিবা আমাৰ কাৰেণ্ট আমাৰ HCl দিওঁতে কাৰেণ্ট I1 গৈছে I1 কাৰেণ্ট গৈছে HCl দিওঁতে কাৰেণ্ট I1 গৈছে okay আৰু 1 mole HCl মানে কি 1 mole HCl মানে 6.022 into 10 to the power 23 HCl molecules on okay 1 mole HCl মানে ইমানটা HCl on now from 1 HCl we will get 1 hydrogen ion and 1 chloride ion okay from 10 HCl we will get 10 hydrogen ions and 10 chloride ions so how much we are dissolving 1 mole means this much so this is 1 mole this much গতিকে হাইড্ৰোজেন আয়ন কিমান পাইছোঁ 1 mole roughly 1 mole পাইছোঁ তাৰমানে কিমানটা পাইছোঁ 6.022 into 10 to the power 23 ইমানটা okay this much hydrogen ions and this much chloride ions we are getting okay so current will pass কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে HCl দিওঁতে কাৰেণ্ট গৈছে I1 okay next ধৰা মই কৰিছোঁ কি মই HCl গুচাই দিছোঁ এবাৰ এচিটিক এচিড দিছোঁ okay acetic acid now acetic acid this is acetic acid
So ইয়াৰ পৰা আমি কি পাম ইয়াৰ পৰা আমি হাইড্ৰোজেন আয়ন পাইছো আৰু acetate ion পাইছো this is called acetate ion পাইছো okay acetate ion so মই সব একে ৰাখিছো পানী same পানী 1 liter even acetic acid কিমান দিছো 1 mol দিছো আগতে কি লৈছিলো 1 mol HCl suppose HCl to গুছাই দিছো গুছাই দি আমি কি কৰিছো we are adding 1 mol acetic acid okay 1 mol acetic acid দিছো গতিকে আমি এবাৰ কি আয়ন পাম হাইড্ৰোজেন আয়ন আৰু acetate ion we will get these ions here these ions will be obtained here okay now everything is same water same battery same electrode everything is same এটা acetic acid দিওতে কারেন্ট ধৰা I2 গৈছে can you get my point first 1 liter water 1 mol HCl next again 1 liter water but not 1 mol HCl 1 mol acetic acid others are same okay HCl diute kiman current guise I1 acetic acid diute kiman current guise I2 now we will find that I1 is very greater than I2 তাৰমানে কি হল মই সব একে ৰাখিছো ইভিন মলিকুলাৰ সংখ্যাটো একে ৰাখিছো তথাপিও কি হৈছে HCl carries much more current than acetic acid সব একে ৰাখিছো আনকি অনুৰ সংখ্যাও একে ৰাখিছো তথাপিও কি হৈছে HCl এ বহুত বেছি কারেন্ট ক্যারি কৰিছে acetic acid কৈ ওকে বহুত বেছি কারেন্ট ক্যারি কৰিছে এই কাৰণে আমি HCl কম this is strong electrolyte HCl is strong electrolyte and acetic acid is weak electrolyte তীব্র বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য মৃদু বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য তীব্র মৃদু okay so it is strong in terms of conduction of current it is weak in terms of conduction of current okay গুটে বেছি কারেন্ট ক্যারি কৰিছে strong electrolyte কম কারেন্ট ক্যারি কৰিছে weak electrolyte সেই কাৰণে ইলেক্ট্ৰোলাইট বোৰ দুই ধৰণৰ এটা হৈছে ষ্ট্ৰং ইলেক্ট্ৰোলাইট আনটো হৈছে উইক ইলেক্ট্ৰোলাইট তীব্ৰ বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য মৃদু বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য ইয়াৰে এক্সাম্পল কি জেনাৰেলি all HCl, nitric acid, sulfuric acid, they are also called mineral acids, khonijo acid, all acids, okay, strong electrolyte. Then all salts, sodium chloride, potassium chloride, ঠিক তেনেকে all salts are strong electrolytes. Next, hydroxides of group 1 and 2. Group 1 or hydroxide, tamne group 1 mane sodium, potassium, lithium, etc.
So sodium hydroxide, potassium hydroxide, hydroxide of group 1, hydroxide of group 2, তাহলে magnesium hydroxide, calcium hydroxide, and so on. These are generally taken as strong electrolytes. Okay, these are the examples of strong electrolytes. Our weak electrolyte example kunbur generally organic acids and bases. Organic acids and bases. Organic acid mane acetic acid example. Organic acid, acetic acid, organic acid. Okay, weak electrolyte. Then aru ketaman example ase, say H2S, weak electrolyte, ammonium hydroxide, weak electrolyte, HCN, hydrogen cyanide, weak electrolyte, etc. So these are some examples of weak electrolytes. These are some examples of weak electrolytes. Okay, so now you see. So আমি কি কৰিছিলোঁ HCl or 1 mole dissolve কৰিছিলোঁ, কাৰেণ্ট I1 হৈছিল, এচিটিক এচিডৰো 1 mole dissolve কৰিছোঁ, কাৰেণ্ট I2 হৈছে। ওকে, কিন্তু HCl এ বহুত বেছি কাৰেণ্ট কেৰি কৰিছে এচিটিক এচিডতকৈ। সেইটো কিয় হৈছে? Why that happens? Because তাৰ কাৰণটো হৈছে কি যে HCl হৈছে strong electrolyte dissociates almost completely. But weak electrolyte dissociates partially. মানে strong electrolyte বোৰ কি হ'ব? প্ৰায় সম্পূৰ্ণৰূপে dissociate হ'ব, তাৰমানে 100%, almost 100% dissociate হ'ব। মই এক্সাম্পলটো দিছোঁ চাবা, say HCl. Suppose we are dissolving 1000 molecules. ধৰি লোৱা আমি 1000 molecule dissolve কৰিছোঁ. Suppose we are dissolving 1000 molecules. So almost all the 1000 molecules will dissociate. ধৰি লোৱা আমি 1000 molecule dissolve কৰিছোঁ, ইয়াত কি হ'ব? প্ৰায় গোটেইকেইটা মলিকুলে dissociate হ'ব। গতিকে আমি গম পালোঁ, if 1 dissociates we get 1, if 2 dissociates we get 2, if 1000 dissociates we get 1000. Is there any undissociated molecule? বিযোজিত নোহোৱাকৈ কিবা মলিকুল থাকিল নেকি? No. So almost all the molecules are dissociates. But you see, acetic acid. So once again, let us assume. আমি ধৰি লৈছোঁ এচিটিক এচিডৰো যেনিবা আমি 1000 molecule dissolve কৰিছোঁ, দ্ৰৱীভূত হৈছে। ওকে, গতিকে আমি কি পাব লাগে? এচিটেট আয়ন আৰু হাইড্ৰোজেন আয়ন পাব লাগে। Now this may happen that no doubt all the molecules have dissolved. সন্দেহ নাই গোটেইকেইটা মলিকুল দ্ৰৱীভূত হৈছে, কিন্তু ডিছ'চিয়েট কিমানটা হৈছে?
সে ধৰি লোৱা সে 100 ডিছ'চিয়েট হৈছে গোটেইকেইটা মলিকুলে ডিজলভ হৈছে কিন্তু ডিছ'চিয়েট কিমানটা হৈছে অনলি 100 সো একৰ্ডিংলি আমি কি পালো 100 পালো 100 পালো ডিছ'চিয়েট নোহোৱাকৈ কিমানটা থাকিল হাউ মেনি মলিকুলছ ৰিমেইন আনডিছ'চিয়েটেড 1000 minus 100 that means 900 okay so you see তাৰমানে কি হ'ল strong electrolyte হলে কি হয় almost all the molecules dissociate so number of ion is more কিন্তু weak electrolyteৰ ক্ষেত্ৰত কি হৈছে only few molecules dissociate কম সংখ্যক molecule dissociate হয় so number of ion is less আৰু number of ion less হোৱাৰ কাৰণে কি হৈছে current কম গৈছে okay so this is the reason এইটো is a reason why we get strong electrolytes and weak electrolytes okay মই আকৌ এবাৰ কৈছো strong electrolyte বোৰ কি হ'ব অলমোস্ট গোটেইকেইটা মলিকুল ডিছ'চিয়েট হ'ব গতিকে নাম্বাৰ অফ আয়ন বেছি হ'ব কিন্তু উইক ইলেক্ট্ৰোলাইট হ'লে কি হ'ব কম সংখ্যক মলিকুল ডিছ'চিয়েট হ'ব গতিকে নাম্বাৰ অফ আয়ন কম হ'ব so current is less okay now here we can define one term which is called degree of dissociation এটুক আমি জেনাৰেলি আলফা আখৰটোৰে বুজাওঁ অসমীয়াত কয় বিযোজন মাত্ৰা ডিগ্ৰী অফ ডিছ'চিয়েশ্যন মানে কি নাম্বাৰ অফ মলিকুলছ ডিছ'চিয়েটেড okay by number of molecules dissolved বিযোজিত হোৱা অণুৰ সংখ্যা দ্ৰৱীভূত হোৱা অণুৰ সংখ্যা আচ্ছা এতিয়া HCl or example কি হ'ব number of molecules dissociated 1000 number of molecules dissolved 1000 গতিকে কি হ'ব আলফাৰ ভ্যালুটো 1000 almost 1 হ'ব তানে for strong electrolyte alpha is almost 1 বিযোজন মাত্ৰাৰ ভ্যালুটো কিমান হ'ব প্ৰায় 1 or সমান কিন্তু উইক ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ এক্সাম্পলটো চোৱাচোন মাইণ্ড দ্যাট দিছ ইজ এক্সাম্পল অনলি নট ৰিয়েল সঁচা নহয় এক্সাম্পল কি হ'ব নাম্বাৰ অফ মলিকুলছ ডিছ'চিয়েটেড 100 okay 100 number of molecules dissolved 1000 তাৰমানে কি হ'ল 100 by 1000 তাৰমানে 1 by 10 মানে less than 1 okay so for weak electrolyte degree of dissociation is less than 1 sometimes it may be very less sometimes it may be very less than 1 but for weak electrolyte alpha is almost equal to 1 strong electrolyte weak electrolyte গতিকে আমি কি গম পালো যে strong electrolyteৰ dissociation almost 100% হয় সেইকাৰণে ই বেছি কারেন্ট ক্যারি কৰে কিন্তু উইক ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ dissociation কম হয় সেইকাৰণে ই কম কারেন্ট ক্যারি কৰে ওকে সো strong electrolyte weak electrolyte আচ্ছা the next কথাটো হল কি
যে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ মাজেৰে কিমান কাৰেণ্ট গৈছে তাৰমানে কণ্ডাক্টেন্স অফ ইলেক্ট্ৰোলাইট সলিউশ্যন conductance of electrolyte solution. বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতা so we'll find out an expression for the conductance of electrolyte solution বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতাৰ বাবে আমি এটা প্ৰকাশ ৰাখি উলিয়াম that is our aim now for that first let us consider an electrolytic conductor প্ৰথমতে আমি এটা electrolytic conductor লৈছো electrolytic conductor মানে কি say এডাল তার okay wire this is an wire okay this is an wire তার ধৰি লোৱাচোন এইডালে as if this is the wire this is the length of the wire দৈৰ্ঘ্য তারডালৰ দৈৰ্ঘ্য পৰিবাহীডালৰ দৈৰ্ঘ্য হৈছে পৰিবাহীডালৰ দৈৰ্ঘ্য and this is the area of cross section length area of cross section but এইডালক তুমি this is actually dry cell but তুমি ভাবি লোৱাচোন just think that this is an wire এইডালক এডাল তুমি তার বুলি ভাবি লোৱাচোন এডাল তার okay wire electronic conductor okay this is this just assume this is this okay now this is area of cross section A this is A area of cross section and this is the length say we connect it like this আমি এনেকে কানেক্ট কৰিছো ওকে এনেকে কানেক্ট কৰিছো ব্যাটাৰী লগত কানেক্ট কৰিছো দিস ইজ a wire electronic conductor not dry cell electronic conductor আমি কানেক্ট কৰিছো ওকে কানেক্ট কৰিছো so current will come here then current will pass again here then current will go back okay current আহিব প্ৰথমতে ইয়াতে আহিল তাৰপিছত মাজেৰে গ'ল কণ্ডাক্টৰ তাৰপিছত ইয়াতে আহিল then current will go back now you know any matter offers some resistance when current passes through it যিকোনো বস্তুৰ মাজেৰে কাৰেন্ট যাওঁতে বস্তুটোৱে কাৰেন্ট যোৱাত বাধা দিয়ে okay যিকোনো বস্তুৰ মাজেৰে কাৰেন্ট গলে বস্তুটোৱে কাৰেন্ট যোৱাত বাধা দিয়ে but this conductor will also offer some resistance R আছে road অসমীয়াত কয় road কাৰেন্ট যোৱাত বাধা দিয়ে and resistance is proportional to L length and resistance is inversely proportional to 1/A আৰু দুইটা লগ লগালে আমি কি লিখিব পাৰো resistance is proportional to L/A আৰু ইয়াৰ পৰা আমি কি পাম resistance is equal to some constant rho this is called rho some constant L/A so এইটো এটা আমি রিলেশন পাম ওকে এইটো এটা আমি রিলেশন পাম সে এইটো সারা নাম্বার 1 রিলেশন ওকে এক নম্বর রিলেশন পাম so resistance of the electronic conductor is equal to constant into L/A
Now this is constant. Etu eta constant aru yak ami ki buli kau specific resistance. Specific resistance or resistivity. Resistivity. Specific resistance or resistivity. Okay. Now what is conductance? Conductance mane ki? Conductance আমি তাক lambda আখৰ ধৰি বুজাই lambda conductance তুমি হয়তো এইটো lambda এটা পাইছা এইটো lambda paisa. This is lambda, this is lambda. Okay? You can think like this. This is capital, this is small. You can think like this. So, conductance, that is defined as this. Conductance equal to this. Reciprocal. Conductance is the reciprocal of resistance. Mane resistance or ulotat way hoise conductance. So from one I can put the value of R. Okay, if we put the value of R, what I get? 1 by rho into A by L. We get this. Okay. Now 1 by resistance is conductance. Again 1 by resistance, specific resistance. 1 by specific resistance, that is equal to specific conductance. Specific conductance. And we write it as kappa into A by L. Okay. So this is number 2. Okay, number 2. Now what is kappa? Kappa equal to specific conductance. Specific conductance or conductivity. বিশিষ্ট পরিবাহিতা বা পরিবহনতা বিশিষ্ট পরিবাহিতা বা পরিবহনতা ওকে এইটো so and what is this is equal to 1 by specific resistance okay so আমি এইটো পালো আৰু এই দুইৰ পৰা আমি এনেকেও লিখিব পাৰো so kappa is equal to conductance into L by A so এইটো আমি 3 নম্বৰ আচ্ছা এই গোটেইটা ৰিলেশন আমাক লাগিব we are to solve some problems now you see এই যে ৰিলেশন কেইটা পালো এই ৰিলেশন কেইটা আমি কাৰ ক্ষেত্ৰত পালো ইলেক্ট্ৰনিক কণ্ডাক্টৰৰ ক্ষেত্ৰত পালো কিন্তু আমিতো আগতে কলো যে কেমিষ্ট্ৰিত আমি ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ কথা ডিসকাস কৰো in chemistry we talk about electrolytes not electronic conductors then why we are considering this okay আমি ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ কথাই আলোচনা কৰো গতিকে আমি ইয়াৰ কথা কিয় কৰো তাৰ কাৰণটো হৈছে কি for this conductor we are getting these relations now question is whether we can use these relations to electrolyte or not বিদ্যুৎ বিশ্লেষণৰ ক্ষেত্ৰতো এই ৰিলেশন কেইটা আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো নে নোৱাৰো সেই কাৰণে আমি ইলেক্ট্ৰনিক কণ্ডাক্টৰটো চাইছো
মই আকৌ এবাৰ কৈছোঁ এইকেইটা আমি ইলেক্ট্ৰনিক কণ্ডাক্টৰৰ ক্ষেত্ৰত পাইছোঁ গতিকে এই ৰিলেশ্যনকেইটা আমি এতিয়া কাৰ ক্ষেত্ৰত ব্যৱহাৰ কৰিব খুজিছোঁ ইলেক্ট্ৰলাইটৰ ক্ষেত্ৰত ব্যৱহাৰ কৰিব খুজিছোঁ আচ্ছা ইলেক্ট্ৰলাইটৰ ক্ষেত্ৰত যদি ব্যৱহাৰ কৰোঁ তেতিয়া এল এ কি বুজাব এ কি বুজাব সেই প্ৰশ্নটো আহি যাব অ'কে লেট আছ চি মই ইয়াতে আঁকি দিছোঁ ঠাই অলপমান কম হ'ব সে এইটোৰ এটা বক্স অ'কে এইটো এটা বক্স অ'কে ইউ নো একুৱাৰিয়ামটো জানাই ছাপ'জ দিছ ইজ একুৱাৰিয়াম অ'কে দিছ ইজ একুৱাৰিয়াম suppose this is aquarium okay মাছ থোৱা aquarium এটা so aquarium or wall কেইখন কিহেৰে বনাই গ্লাছেৰে now here say all are glasses except this one and this one এই wall দুখন গ্লাছৰ নহয় এই দুখন যেনিবা কপাৰ প্লেট কপাৰৰ প্লেট যেনিবা এই দুখন কপাৰ প্লেট মানে দে আৰ ইলেক্ট্ৰোড এই দুটা আছে ইলেক্ট্ৰোড হৈছে এইটো একুৱাৰিয়াম কেৱল এই দুখনত আমি কি কৰিছোঁ গ্লাছ নিদি কি লৈছোঁ কপাৰ প্লেট লৈছোঁ চ' দে উইল এক্ট এজ ইলেক্ট্ৰোডছ নাও ইয়াত তুমি পানী দিয়া এতিয়া add water then add some electrolyte maybe sodium chloride maybe HCl anything add some electrolyte okay now you connect like this so current will come to this electrode copper plate electrolyte solution ase so current will pass then current will come here then current will go back okay current will go back so you see compare these two দুইটাকে compare কৰাছো current আহিছে ইয়ালৈ আহিছে current গৈছে ইয়াত আহিল current গুচি গ'ল just compare these two here what is A is the area of cross section prosthocidor kali area of cross section yate A ki hobo A is the area of the electrode okay area of the electrode and what is L is the length yate L ki hobo yate L hobo ki distance between the two electrodes দুইডাল ইলেক্ট্ৰোডৰ মাজৰ দূৰত্ব okay it offers some resistance this will also offer some resistance ইয়াৰ ৰেজিষ্টেন্স আছে এই সলিউশনটোৰ ইলেক্ট্ৰোলাইট সলিউশনৰ ৰেজিষ্টেন্স থাকিব গতিকে what is the resistance of this is this similarly resistance of this electrolyte solution is this what is L distance between the two electrodes what is A area of the electrode so now we can use these three relations to electrolyte so now we do not need this so now we will say that these are the relations for the electrolyte solutions R is the resistance of the electrolyte solution rho is the specific resistance of the electrolyte solution L distance between the two electrodes A area of electrode similarly conductance of the electrolyte solution equal to specific conductance of the electrolyte solution aru
But specific conductance of the electrolyte solution equal to this. Okay? Now, এতিয়া কথাটো হ'ল কি যে আমি জানো ইউনিট অফ ৰেজিষ্টেন্স ইজ ওম গতিকে ইউনিট অফ কণ্ডাক্টেন্স কি হ'ব কণ্ডাক্টেন্স মানে কি পালোঁ 1/r তাৰমানে 1/r that means 1/ohm তাৰমানে এইটো কি হ'ব ওম ইনভাৰ্স বা আমি এনেকৈও লিখিব পাৰোঁ ওম ইনভাৰ্স বা এইটো এনেকৈও লিখে দেই এনেকৈ MHO উল্টাকৈ লিখে MHO তেনেকৈও লিখে হৈছে but nowadays unit of conductance is not written like this. How we write? Unit of conductance is Siemens, capital S means Siemens. And what is Siemens? Siemens is ohm inverse বা mho this. গতিকে এতিয়া আমি কণ্ডাক্টেন্সৰ ইউনিটটো কি বুলি লিখিম Siemens মানে কি ওম ইনভাৰ্স বাই এইটো গতিকে আজিকালি এনেকৈ নিলিখে আৰু দিছ ইজ দি ইউনিট অফ কণ্ডাক্টেন্স নাও আমি কি কৰিব পাৰোঁ ডেফিনিশ্যন দিব পাৰোঁ ডেফিনিশ্যন অফ কাপ্পা এইবোৰ ইম্পৰ্টেণ্ট পৰীক্ষাত আহে দেই এইবোৰ so definition of kappa definition of specific conductance বা conductivity how we define আমি definition to কেনেকৈ দিম say 3 say if L equal to 1 centimeter suppose and A equal to 1 centimeter square then what we get from 3 what we get kappa equal to lambda what is the unit of conductance is S Siemens unit of conductance is Siemens okay and this is L 1 centimeter A 1 centimeter square so what we get lambda S centimeter inverse okay unit to ঠিক আছে না okay গতিকে এইটো হৈছে CGS this is the unit of kappa in CGS SI হলে কি হ'ব L equal to 1 meter A equal to 1 meter square তেতিয়া কাপ্পাৰ ইউনিটটো কি হ'ব কাপ্পাৰ ইউনিট হ'ব S per meter so this is the SI unit of kappa and this is the CGS unit of kappa okay now এতিয়া definition-টো কি হ'ব তুমি চাবা ভালকৈ চাবাচোন specific conductance is the conductance whose conductance specific conductance is the conductance of the electrolyte solution placed between two electrodes of unit area 1 centimeter square or 1 meter square placed between two electrodes of unit area which are
which are unit distance apart, 1 centimeter or 1 meter. Okay, so definition to কি হ'ব? Specific conductance is the conductance of the electrolyte solution placed between two electrodes of unit area which are unit distance apart. তাৰমানে পৰস্পৰ একক দূৰত্বত থকা একক ক্ষেত্ৰফলৰ ইলেক্ট্ৰড দুডালৰ মাজত ৰখা বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতাই হ'ল বিশিষ্ট পৰিবাহিতা বা পৰিবহনতা। পৰস্পৰ একক দূৰত্বত থকা একক ক্ষেত্ৰফলৰ ইলেক্ট্ৰড দুডালৰ মাজত থকা দ্ৰৱৰ বিদ্যুৎ বিশ্লেষ্য দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতাই হ'ল বিশিষ্ট পৰিবাহিতা বা পৰিবহনতা। আচ্ছা, এইটো ডেফিনিশ্যন। এতিয়া চোৱাচোন, ইয়াৰ এৰিয়া যদি ধৰা 1 চেণ্টিমিটাৰ স্কুৱেৰে হ'ল, এই ডিষ্টেঞ্চটো যদি 1 চেণ্টিমিটাৰ হয়, তেতিয়াহ'লে এই ভলিউমটো কিমান হ'ব? এই আয়তনটো কিমান হ'ব? 1 চেণ্টিমিটাৰ কিউব। সেইকাৰণে আমি এনেকৈও ক'ব পাৰোঁ স্পেচিফিক কণ্ডাক্টেন্স is the conductance of 1 centimeter cube কিন্তু এছাইড হ'লে কি হ'ব? 1 মিটাৰ কিউব। ইলেক্ট্ৰোলাইট সলিউশ্যন হৈছে এনেকৈও ক'ব পাৰোঁ। But in examination, you write this definition. Okay, definition. Now, specific conductance increases. As concentration increases. Specific conductance increases as concentration increases. গাঢ়তা বাঢ়িলে কাপ্পা বাঢ়ে। কিয় বাঢ়ে? কনচেন্ট্ৰেশ্যন ইনক্ৰিজ হোৱা মানে কি? নাম্বাৰ অফ আয়নছ ইনক্ৰিজ হৈছে। As concentration increases, number of ions increases. So, specific conductance increases. Okay. আচলতে হয় কি জানানে? সলিউশ্যন এটাৰ মাজেৰে কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে, কণ্ডাক্টেন্স of electrolyte solution depends on solution এটাৰ মাজেৰে কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে। সলিউশ্যন এটাৰ মাজেৰে কিমানখিনি কাৰেণ্ট গৈছে সেইটো কিহৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে? এটাটো পালাই তুমি নাম্বাৰ 1, সেইটো হৈছে নাম্বাৰ অফ আয়নছ। আয়নৰ সংখ্যা আমি ক'লোৱেই, আয়ন যদি বেছিকৈ থাকে কাৰেণ্ট বেছি হ'ব। হৈছে নাম্বাৰ 2 কি হ'ব পাৰে? নাম্বাৰটো হ'ব পাৰে, তুমি এটা কথা চোৱাচোন, আমি ইয়াতে চাইছিলোঁ যে
when you ইয়াতে ion আছে when you put the two electrodes the ions run ion বোৰে দৌৰিছে the ions run কিন্তু আয়নৰ যদি স্পিড বেছি হয় আয়নৰ স্পিড বেছি হলে কি হ'ব more electrons will be carried in 1 second okay কিন্তু আয়নৰ স্পিড যদি বেছি হয় তেনেহলে 1 সেকেন্ডত বেছিকে ইলেক্ট্ৰন আনিব তাৰমানে কারেন্ট বেছি হ'ব নহবনে গতিকে স্পিড অফ আয়নৰো কথা থাকে স্পিড অফ আয়নছ কন্ডাক্টেন্স কাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিব স্পিড অফ আয়নছ স্পিড অফ আয়নৰো থাকিব এটা নেক্সট কথাটো হ'ল যে আয়নৰ স্পিড আকো তুমি ইয়াতে যে এইটো বেটাৰি এপ্লাই কৰিছা ইয়াৰ ভোল্টেজ কিমান ভোল্ট আছে তাৰমানে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ওকে সেই ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ ওপৰতো আয়নৰ স্পিড ডিপেন্ড কৰে যদি ইয়াৰ ভোল্টেজ বেছি হয় আয়নৰ স্পিড বেছি হ'ব তাৰমানে ইফ strength of electric field increases speed of ions increases গম পাইছানে গতিকে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ ওপৰতো ডিপেন্ড কৰিব কাৰণ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ষ্ট্ৰেংথ বাঢ়িলে আয়নৰ স্পিড বাঢ়িব গতিকে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ ওপৰতো ডিপেন্ড কৰিব তাৰপিছত আয়নৰ চাৰ্জৰ ওপৰতো ডিপেন্ড কৰিব চাৰ্জ অফ আয়নছ charge of ions electric field আমি generally E বুলি কওঁ electric field charge of ions then size of ion কথা আছে আয়নটো ডাঙৰ নে সৰু তাৰ ওপৰত কথা আছে কাৰণ বিগাৰ আয়ন হলে কি হ'ব ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স বেছি পাব কিন্তু স্পিড কমি যাব সাইজ অফ আয়নৰ কথা আছে solvent কথা আছে which solvent you are taking হেতু কথা আছে temperature কথা আছে but different factors আছে on which conductance of electrolyte solution depends বুঝে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতা বেলেগ ফ্যাক্টৰৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে okay so let us stop here today. Next we will talk about molar conductance. Okay, molar conductance. Molar poribahita. We have just started today. A symbol to hobo lambda m. Molar poribahita. গতিকে আমি আজি আৰম্ভ কৰি অলপমান ডিসকাস কৰিলো না আমি কিহৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিলো মানে কন্ডাক্টৰৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিলো নন কন্ডাক্টৰৰ ভিতৰত ইলেক্ট্ৰোলাইটৰ কথা ক'লো তাৰপিছত ইলেক্ট্ৰোলাইটে কেনেকৈ বিদ্যুৎ পৰিবহন কৰে হেতু আমি ডিসকাস কৰিলো ঠিক আছে তাৰপিছত ইলেক্ট্ৰোলাইট যে দুই ধৰণৰ হ'ব পাৰে হেতু আমি ডিসকাস কৰিলো তাৰ এক্সাম্পল বিলাকো ক'লো ওকে Now, degree of dissociation or kotha kolu, bijojon matra, degree of dissociation tar kotha kolu. Hoise? Aru eta kotha kolu je strong electrolyte almost 100% dissociate hoy. Kintu weak electrolyte partially dissociate hoy, kom ke dissociate hoy. Etu kotha kolu. Next ami ki kolu? Conductance of electrolyte solution বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতা তাৰ কাৰণে আমি এটা প্ৰকাশ ৰাখি উলিয়ালো okay we are deducing an expression for the conductance of electrolyte solution then we have talked about specific conductance okay আমি এইখিনিলৈ ডিসকাস কৰিলো আৰু লাষ্টলি আমি কি কৰিলো যে বিদ্যুৎ বিশ্লেষৰ দ্ৰৱৰ পৰিবাহিতা কাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে এইখিনি কথা আমি ক'লো সো এইখিনিকে চোৱা ভালকে আৰু মই
যিখিনি ডিছকাছ কৰিম সদায় তুমি ৰেগুলাৰলি চাই যাবা ৰেগুলাৰলি চাই গ'লে প্ৰব্লেম নোপোৱা আৰু এনি প্ৰব্লেম ইউ কেন টক টু মি অ'কে চ' থেংক ইউ নেক্সট উইল টক এবাউট মোলাৰ কণ্ডাক্টেন্স অ'কে